Hello, my sweetie. This is Fairy. 又到了我们的复习课时间啦。今天我们是不是一起复习了一下我们本周学习的知识呀？周一的时候我们学习了3个新单词，是以 letter U 和 letter V 开头的，一起来看一下吧。哒哒 Umbrella. Umbrella Umbrella. Umbrella U says M says umbrella umbrella. It's your turn. Umbrella. Very good. Next one, listen. Violin. Violin. 那我们一起来拼一下这个单词 violin violin。 那宝贝还记得 violin 指的是什么呢？哒哒，是不是指的我们的小提琴呀 violin。 那我们学习过的小句子，我想要一把小提琴，要怎么表达呢？ I want a violin. Very good. And last one, letter V says listen. Village. Village Village. Village. 一起来看一下这个单词 V says village village. It's your turn. Village. 那 village 指的是什么呢？哒哒，是不是村庄呀？这是我们周一学习的3个新单词。那我们周二、周三是不是学习了非常多很有意思的玩具呀？再来复习一下吧。The first one. Water gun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 . 那第一个单词是我们非常熟悉的 water gun. Water gun. 那我们一起来看一下这个单词 gun. Water gun 是不是小朋友都非常喜欢的水枪呀？我想要一把水枪，我是不是就可以说 I want a water gun. It's your turn. 你来练习一下这个小句子吧。I want a water gun. Excellent. And next one. Ta-da! Drone. Drone. DR says O space E says O. N says drone.当我想要一架无人机，我是不是就可以说 I want a drone. It's your turn. I want a drone. Very good. Next one. Ta-da! Play-Doh. Play-Doh 是不是小朋友都非常喜欢的玩具呀？橡皮泥我们可以用来捏小星星，小星星是不是小兔子？那我们一起来看一下这个单词 play dough Play-Doh. It's your turn. Play-Doh. Excellent. Next one. Ta-da! Sandbox 是不是小朋友也非常喜欢的沙盒呀？我们都非常喜欢玩沙子。那一起来看一下这个单词 Sandbox. It's your turn. Sandbox. Very good. And next one. Ta-da! Doll. 小女生都非常喜欢的doll. 我想要一个洋娃娃，该怎么说呢？ It's your turn. I want a doll. Good job. 我们的玩具都放在哪里呢？是不是放在玩具的盒子里呀？哒哒。Toy box. 那我们可以看到前面这个单词 toy. Toy 后面这个单词 box. Toy box 就是我们放玩具的盒子哦。Toy box. It's your turn. Toy box. Very good. 好了，这就是我们本周学习了非常多有趣的玩具哦。周末的时候，我们可以邀请好朋友来家里，向他们展示一下我们的玩具呀。See you.